Мӕскуыйы кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы фӕсивӕдон спартакиадӕйы уӕлахиздзауты. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Мадзал сарӕзтой Федерацийы Советы бӕстыхайы. Паддзахадон кады нысантӕ ӕмӕ майдантӕ спортсментӕн радтой Советы сӕрдар Валентина Матвиенко, стӕй Уӕрӕсейы спорты министр Павел Колобков. Куыд загътой, афтӕмӕй регионты минӕвӕрттӕ иууылдӕр сӕхи аккагӕй равдыстой спартакиадӕйы. Валентина Матвиенкойы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуджытӕ фӕсивӕдӕн уыдзысты олимпаг уӕлахизтӕм къӕпхӕнтӕ. Кадджын мадзал бабастой спартакиадӕты райгуырды 15 азы бонимӕ. Не взӕмхонты ӕнтыстӕн ӕвдисӕн уыдис республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Это мероприятие не только здоровое соперничество, но самое главное – это объединяющий фактор. Мероприятие, которое объединяет ребят из разных регионов, независимо от национальности, конфессии и так далее. И считаю, что это самое главное. Уважаемая Валентина Ивановна, Павел Анатольевич, спасибо вам еще раз большое за организацию этих мероприятий, то внимание, которое вы уделяете регионам по развитию физической культуры и спорта высших достижений. Спасибо большое.